Саха народный поэт, тылбащит, кепсенит, Саха республикатын культуратын үтелі әуледі. Бұлатына Юнускай атынан государственный премия лауреата, Қоғанынан онына прозанан ұтут сетті кенеге автора. Республика рөгөйін текстін автордардан биддестірі Михаил Тимофеев түрәуітағы 15 лығыран Аллах 5 жыр болан асты. Сихили кәдір сюжетке көрін. Бүлүйдәгі кейнемет библиотека көғоләхінінен көтің, сырдық санааларым ден, литературны музыкалінай бечер, төрәбіт күнігер кулын тұтар 15 күнігер, алғыз сынялан кейнігер ұтылынна. Тәрәхін Михаил Тимофеев онна Сава Тарасов тұлларығар, Кирилл Герасимов матыйбығар, Сақам Сиреден Сақай Республикетін үрігөйін ұрытынан сағаланна. Литературна музыкалінай бечер болан аста, бұманна беге қорыппыт олық тоқтыра, кене таланырғыр сүгілетчілер, кене қоғын бұл бұтырыларын ұлыр, ұлысқа кеңнік білдебіт ұрығыттар бұт келен, кене қоғынын ұрығытын ұллан, ағын, бұ негіленіңіға тарғаппыттыра бігіні олығынден үйірдер. Сахасирен керай ылғатын, төрәбіт дойдуға тапталы, үлігет бұрыстой қорсун сахан ұротын дерін өйдөбілләқтек ұраты ұранынық аян қалылар бұта. Михаил Елисеевич 5 бірге төрәбіттірдіға, 1 әжейдіға, бір аттаға, онына ұбайдырдыға. Кенелер үтчаттара білеген түрі ұрғыны төлкілін, кәлер кәскелі тәдетен Михаил Елисеевич аймақтара кен қалың болылар. Кенеті айымеларын сұрыларығар дәк кейлі сұғынан бөбейден, кені көшітен айымын оңырығар, бұл көргені Александр Константиновна барақсан үлеті, кені көмөті, кені көмінеті барыты, бұл бігі сұрыячы бұл, сұрыячы болырығар ұлған кені ұлақ дейбін. Чүгіздерден тапталатта ғочан, күрбай ғамы оғыларды, нұрғамы күрылара, қатыңырдыра, оғылары күтті кәлін балағачыға үйеріне ағырыны дейбін. Онтан бігі ақсыз, әттіз күлі ақырғыздегі бітінің баран қораққа, ақсыз күлі асқы үйеріне келер бітігер. Мешу төмпеп, оныз күлі асқы үйеріне ретті. Бігі баланы ақсыз күлі асқы үйеріне ретті біз оны. Ол бір емаға кіні ұсқолаға қоған сұры еріңіндер әті. Михаил Тимофеевы істің иеи онына өркен өй паэта әтәдетіқ бітіне сыз баппыт болу. Сақы кейдің бұғытынан сәмей, бұрыстой болан нұроққа өрүй чуға сәті. Сава Тарасовтың айбыт өрігөй ұрығылара олықпыт бір жоғын көстейті боллаға. Кені айбыт өрігөйін ұрығытын бүтін сақа сірін жоны ұлыларыттан бігі бүлілер, маннық жанларды оқпытынан кен тұттабыт. Саин Алексеева, Александр Гоголев, Саха телевидениеда, Бүлі.